sige na, tuloy na. Silky, sayang ang kuan. 80 pesos. Kabila. Oh, ayan, sige na, busina. Pangit ganina ang tatuhayag pa, oy. Sige, Sil, lumbay sila, Sil. Ay, reckless driving, reckless driving. Wala, galing ni Bingbing, oh. Huwag ni Charis. Ay, reckless driver. Ngit-ngit niya man sila, at itong takayag pa. Galing nga yung Bingbing, oh. Sayang, ngit-ngit na. Sayang na ba, ngit-ngit na. Sayang ba? Kubalo sila tulo, oh. Ngit-ngit naman good. Ano magbay kay balo, kuan. Sayang.